Sodiya tokké Buroli bab duné Takam Mising agomém kumpasu gelang ngok Love Payeng bí, ngok Love Payeng Vlog YouTube channel sopé, takamém ai kumríksudung, odokké ngolu silo gídung, Nohali Bali dolung émnam dopé, bulukké Po:rag dokké Laikuta sthaponiya silo, so, idopé gídung, so, bulukké lukka, so, nolum sin léngkan léngka, so, nolu appíngé katíl luto, last dopé okokko miyan nolum appíngé léngkan pédong sesta, so, appíngé video dém skip mapé end dopé kaalangka émna kumpasudung. So, aro video dém katíl lulang. So, sé ané opé kídí ségom bulu ready kabong, finally bulukké Laikuta dém bulu jobo mébo supak, kangkang kangkang né mímbíré sin gídung, to nolu kaapa dopé, odok minom opé sin sé gídung, bulum supak bom lagiyé. Nolu kaapang idopé, ané opé, bírmé opé bulu appíngé mane supak gídubo, jot bulukké Po:rag dém patiyé no, odo jega dopé bulu supak gíyé, so, nolu kaapa dopé. Ai kangkanpé garu bomlu sugela Mising ege gasorki garu bomlu sugel bulu gídung, so, nolu kaapa dung. Finally, ngolu kutobo, bulukké Po:rag patiko jega sopé, nolu kaapang idopé bulu idopé yampé bomtobo, Laikuta dém, so supak bulu sthaponiya ido. To kaapang idopé Laikuta dém sobom nanna gídung, so ané opé bírmé opé gídung, so nolu kaapa dopé. To bulu supak ido jega so kuta dém sthaponiya, bulukké niyom kanun dém ngolu kaapom nadung, so bulu kapé kapé iyé je bulukké niyom kanun kídí dém ngolu kaapopé. Ngamlang atsém taleng akam taledo patil letung, odokké supak bulu pasbar ko guri gurila yam yamdak, odokké sthapon yamdak, arulo. Odokké supak bulu gumrak maksam songgela supak bulu sém hai kangkan sthapon iyé, odok sthapon namna kaapolai, odokké bulukké gumrak sonam kídí gum ajoko kalik polai. To bulukké member opé, olo supak gumrak ém soyé, gumrak songgela odokké bulukké Laikuta dém sthapon pébna ready la dubong. To nolu kaapa dopé, abu opé, bíro opé, to ané opé, mamo opé, member opé. To nolu kaapa dopé, ai kangkanpé supak bulu gumrak ém soyé. Aipé donyi dung, ekdom kompali kompali sumabda. To, aru nolu kaapage dopé. Ané opé soto. Kaapa dopé kangkan kangkan té mumbai kídí ségom aipé aipé garu bomro sugela gumrak maksam sodo. Aru norang gom sammégam na samam dubo. To nolu kaapangai dopé, ami gopun pé lupé mílo Nora Siga Bihu émdak, odokké ngoluk Mising pé lupé mílo Po:rag émdak. To nolu kaapangai dung. To bulu nora rakom mamang ai kangkan sobom tel gídung, ané opé gom aiyopé sodung. To Aipé donyi dung émpigela sin bulu sotíl gídung. Aika biyu émpé mola aipé méborak émpila bulu sotíl gídung, nolu kapadung. Nolu kapangai to bulukké Agormukh Bali dolu sokké bulukké lai kutadém aikangkanpé daropto, nolu kapangai to. Odokké bulukké nitom tomnam kum nolum okaiye mumkanpé télé daropto.